At a secret location near Myanmar's Chinese border, we've gained access to a training camp run by ethnic insurgents. But the trainees are not hardened guerrilla fighters. They're ordinary young men and women, students, activists, some as young as 17, who've got themselves organised on social media to come and train for a war against the military junta. Now, you know the line is you know time among the certainly the see anasi ana taimu lam kan nai sit chung bao yao ni ai. ကျွန်တော်ရဲ့ညီကိုတယောက်ကို3ချက်ခေါင်းကို3ချက်မှန်အောင်ပစ်ခဲ့တာ ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့အခုဒီမှာတင်ကြားသမျှအားလုံးကတော့အသက်ဆန်းနေကြည့်ပဲ They're being trained by the ethnic nationality Kachin Independence Organization. With an army of 8,000 and its own de facto government controlling almost half of Kachin state, the KIO has been fighting successive Burmese regimes since 1961. แต่ก็ลบลองดูสาวายลบลองก็เพียงแต่สังกัดเนี่ยสมรามีมันคงไม่ถูกง่ายหรอกไอ้ไรแต่สายหรอกไปนะมันก็มีแต่ก็เดี๋ยวผมครั้งนั่งกลางลำแต่สังกัดก็สมรามีไปวาชมันน่ารักหูเลยนะสกุลแต่เจ้าแกสกุลได้สมรามีสกุลจะจ่ายแค่มุมตาเลยไปยังได้กินนะก็นานี่เขาลบลองลบแต่ถ้าง่ายก็เอาบุเพื่อว่าหมูยิ่งไงยังRamani ko e Mare buga ora ko nga den dai san de kadang kadang na bungli ro khak re nga na bungli de khak re na ka lu sai Ramani ko lo au san de le ra de na ma bin ma sa phe mi jo mo wan khan de de tu wa na ne phin ba ji phe wa shin nai mo ne de ku kha mo ne ta Yang nak tu elok melang nungpo ni lom ay, jom kon dah masa ke kinya, kita lah masa ni lom ay. Nungkun betul ni tentak, macam ni tu ay, ada lepo zon dan zon dan lokap, dan lokap ay tentak ay, ngai ko, pian suya ko nai, snat ni sepai wakap waris ay, kram jiwa lom wa. 19-year-old Win Tint volunteered as a medic in the protests. လက်တွေပြတ်ခဲ့တယ်လက်တွေပြတ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လက်ချောင်းတစ်ချောင်းနဲ့ကြံခဲ့တဲ့ညီကိုတွေရှိတယ်တချို့တွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘိုက်တင်မှန်တယ်ဒိုးချင်းပေါက်သွားတဲ့ညီကိုတွေကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကူးခဲ့ရတာရှိတယ်ဒီကြားမှာကျွန်တော်တို့တနစ်သားကလေးတနစ်ခွဲသားကလေးရဲ့မျက်လုံးတစ်ဖက်ကိုမှန်သွားလို့ဆေးရုံပို့ခဲ့ရတာရှိတယ်ဆိုင်ငယ်မောင်းနေတဲ့တလန်နဲ့ကျွန်တော်တို့အမျိုးသမီးတယောက်ကိုဘိုက်ကနေမှန်သွားလို့ကျွန်တော်တို့အမေရိကန်ကာဗာလုပ်ခဲ့ရတဲ့အနေနဲ့ရှိကျွန်တော်တလောက်ထိဆိုးဆိုးဝါးကူးခဲ့ရတာရှိတယ် In 3 months, the army has reportedly killed over 800 unarmed protesters, including at least 50 children, and arrested thousands more. A.A. Myint was a civil servant who'd never been involved in politics before the coup. တည်နေတာလူတွေကအများကြီးပဲဟိုအနေနဲ့ရမှာတည်နေကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုကျမတို့ကအများဆုံးလုပ်ပေးနိုင်တာဒီအိမ်ထဲမှာနေတဲ့ keyboard fighter ပေါ့အခုဒီလက်ရှိအသုံးလုံးနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီကဘာတီအောင် Twitter မှာ trend ဝင်အောင်လုပ်မယ်ပေါ့အဲ့လောက်လေးလုပ်ပေးနေရတယ်အဆင်မပြေတော့ဘူးကျမတို့တော့ကတခုခုသူတို့ကိုပြန်ပြီးတော့မှတုံ့ပြန်မှဒီပေါ့နော်ဒီလက်နက်ကင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြန်ပြီးတော့မှတုံ့ပြန်မှရတော့မယ်ဆိုတဲ့အတွေးမျိုးကတော့ကျမခေါင်းထဲမှာအမြဲတမ်းရှိတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာတော်တော်လေးစဉ်းစားပြီးတော့မှဒီဘက်ကိုလာဖို့အတွက်လည်းဒီအချိတ်ဆက်ပေါ့နော်ဟို contact လေးတစ်ခုရလာတော့ထွက်လာဖို့အတွက်ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ် Travelling across the front line to insurgent-controlled territory was a huge personal risk. ဒါပေမဲ့လမ်းခီးကတော့တိတ်ပြီးတော့လုံခြုံလားဆိုတော့ကိုလုံခြုံမှုတော့မရှိဘူးလို့ခံစားရတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့
ID တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့မျက်နှာတွေအကုန်လုံးကသူတို့လက်ထဲမှာရှိတာကိုသူတို့ဘယ်အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဝင်ဖမ်းလိုက်မယ်ဘယ်နေရာမှာဝင်ဖမ်းမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လည်းမသိတဲ့အတွက်လန်ခီကတော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့လာရတာတော့မရှိဘူးတတိနဲ့လာနေရတာ Despite the risks, the volunteers keep coming. Civilians from the majority Burman population starting their 3-week training with the ethnic rebels. Sông khét là rồi khai cái sông khét khai à bọn nó bảo rồi ta khám mà lâu cái lâu đó khu là lâu dài là đó khu thì nhiều à về tin gì mà đi tiêu này đủ là cái đấy bọn neo thế bọn họ khu thì là cha đó anh em mi đa số người này đó tỷ bế cái chuyện mi đa số người này tỷ lúc họ cái bên này từng ngày trên đi rồi bế mi tỷ khéo. In this batch, there are 400 trainees. Lieutenant Gam Seng has just 3 weeks to turn these civilians into soldiers. Bài này bốn xuân này phải rìm đục rừng rìa rồi này cái lúa mùa tiền thái này sáng này khoan hoạt này có này phải có cùng xem mày lật thật đấy mà chọn này phải có năng nặc lăng nám mà thành này dùng chóm vật một lần là sáng một này phải thành này luôn miệt hoàng của thằng ngầm lộ. The trainees are from a generation that grew up under civilian rule. Military life is new and unfamiliar. Before the protest, Win Nine ran an internet cafe in a provincial town. This is the third group of trainees to come through this camp alone. Observers say there could be 10,000 more in similar camps across the country. Kinra masata khana rahu che chai lang rai ngon na phe ane theory ro ta tut phe bai kho tat ya bai shin tat ya re yan ne ho ko 3 ယောက်သိမ်းဘူးလား အရန်အံ့ဩမှာအမေကတော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီဘက်ကို training လာမယ်ဆိုတော့သိထားပါမယ်ဒီလောက်အဲ့လိုပေါ့နော်ပြစ်ခတ်ရေးအထိပါမယ်လို့တော့အများကြီးမသိထားဘူးtraining ဆိုပေမဲ့အဲ့လိုဒီလောက်ထိပေါ့နော်လက်နက်အပိုင်းတွေရောအများကြီးအသေးစိတ်ပါလာမယ်လို့ထင်မှာမဟုတ်တဲ့ကြောင့်မို့အိမ်ကတော့အံ့ဩမှာပါအမေကတော့ဟုတ် The training also prepares them for urban warfare. But these young men and women, with just a few weeks' preparation, will have to face a battle-hardened army of 300,000. Mà biết khéo vũ bỏ nó và tân nét nè lại lâu quá rồi touch mấy phiếu vũ tân nét đang mà cài vũ lụp cho mà bỏ học tân nét biết đâu rồi mà biết khi mà ấy excited phiền đấy bỏ nó khi mà lùi lại em hay biết video ai thấy mà cô lên mấy ao khen thì ấy thích và số hình này bỏ à qua lúc xem và thì tiền video và thì tân nét trong cái ai mà khăn này mà là bỏ luôn miu mấy đuôi video mà satisfy မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ထပ်ပြီးစူးစမ်းကြည့်ခြင်းတဲ့အပိုင်းတွေလည်းရှိခဲ့တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ပြစ်မှတ်ကတစ်ခုပဲထိခဲ့ရဆိုတော့
ဟုတ်ကဲ့အများကြီးတော့မရဘူးကျမတို့နည်းနည်းပဲတစ်ခါလေးလက်ချဆော့ဖြုတ်လိုက်လို့ညပိုင်းတနာရီလောက်ပေါ့8နာရီကနေ9နာရီကြားမှာအားရဆိုရင်ယောက်ျားလေးတွေထဲမှာသူတို့ဂီတာပါတာတွေရှိတော့သူတို့ကတော့ relax လုပ်တဲ့အနေနဲ့တချင်းတွေဆိုကြတယ် But the camaraderie of camp life belies the crisis unfolding in the country. There are over a dozen ethnic insurgencies in Myanmar. So far, the most vocal of these armed ethnic groups in their support for the pro-democracy movement have been the Kachin Independence Organisation, and to the south, the Karen National Union. Their resistance has come at a cost. The regime has launched a campaign of airstrikes against villages under the control of the Kachin and Karen armies. This was a gold mine partly owned by the KNU. For the past, I think that the urban community, they don't understand the suffering of the ethnic area. They don't understand the feeling of the ethnic area. Now they come to know what has happened in their area because they were got killed, tortured, arrested. Now we have the common goal to end the military coup and to have the real democracy. Living alongside the Kachin, the Burman trainees get a new perspective on the ethnic struggle. ရရှိခြင်းလို့အားလုံးကကိုယ်ဒေတာအတွက်တိုက်ပွဲဝင်နေကြတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဒီအများဆုံးသိရတာဒီ social media တက်ဆင့်သိရတယ်တိုက်ပွဲတွေဖြစ်သွားတယ်ဒီဘက်ကဘယ်နှယောက်ကြတယ်ဟိုဘက်ကဘယ်နှယောက်ကြတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးလေးတွေပဲကျမတို့ကအပေါ်ယံပဲတီးခွင့်ရခဲ့တာပေါ့အဲ့ဒီအချိန်မှာဒီလိုမျိုးဒီဒေတာခံပြည်သူတွေအပေါ်မှာဒီအာဏာသိမ်းစစ်တပ်ကအရင်ကတည်းကဒီလိုမျိုးဒီတိုက်ပွဲတစ်ခုဖြစ်လာပြီဆိုရင်ပြည်သူတွေအပေါ်မှာအဲ့လိုပေါ့သူတို့ကဒီလူသားဒိုင်းအဖြစ်နဲ့သုံးပြီးသူတို့ဒီလက်နက်ကြီးပစ်တာတို့ဒီဒေတာခံပြည်သူတွေပေါ်မှာအနိုင်ကျင့်ရက်ဆက်တာတွေကိုကျမတို့ကဓာတ်ရိုက်တီးခွင့်မရှိခဲ့ဘူးဒီ social media မှာတက်လာတဲ့တချို့သောအပိုင်းစာလေးပဲသိရတာဆိုတော့အခုလက်ရှိဒီမြေပြင်မှာကျမတို့ပြည်မဘက်မှာပေါ့ခံရတဲ့အချိန်မှာကြတော့မှဒီအရင်တော့ကဒေတာခံပြည်သူတွေဘယ်လောက်တောင်ခံခဲ့ရမလဲဆိုတော့ကိုချင်းစာတရားတွေလည်းကျမတို့ပို့ပြီးတော့မှရှိလာတယ်ပြီးရင်ဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီဘက်မှာရှိနေတဲ့တော်လန်ရေးပေါ့နော်ဒီကိုပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်အတွက်တော်လန်နေကြတဲ့တော်လန်ရေးတွေအပေါ်မှာလည်းကျမတို့ကပို့ပြီးတော့မှတကယ်လေးလေးနက်နက်နဲ့ဟိုဟာယုံကြည်လာပါတယ်သူတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုဟိုဟာဒီတော်လန်ရေးစိတ်ဓာတ်တွေကိုလေဝိဆာနေก็ได้ไปสุนทางอย่างยะเนี่ยได้ตัวแต่ถ้าช่องนั้นฉันจะส่วนเนี่ยง่ายง่าก็เลยว่าเสร็จนั้นฉันยังครูชินิจันสนิทชีดรามเออันเดนเดสติ๊กเดแต่อินดาเดอันเดรูดีไม่ใช่อะกินราบูกาแต่เมียนเพียนอสุยะว่าน่ะกุมเชื่อไหมว่าเพื่อเลยว่าเสร็จนั้นงกำยาแต่นี้ฉันเนี่ยตัดตุดไปว่าคำสาวเลยนั่นว่าซิมเร่ไม่งั้นไม่งามันยุ่งเรื่องต่างนั่นว่าตัวบางส่วนนั้นสัตว์ก็ไว้ลำจากขันนี้มังนี่ใช่ใช่มัดว่าอันนั้นเพื่อมัวเลยก็แต่ว่าเสร็จนั้นฉันเนี่ยกำไม่งัวอันเดกินร้านนี้ถ้าบินเลยว่าใช่ไม่บินมาชาเนี่ยเพื่อฉันเนี่ยไปพิจารณาไม่ตัวนี่ล้มว่าWe put the allegations made in this film to a representative of the Burmese regime, but received no reply. เราโดนอายุมาตัวจริงแต่เพื่อฉันจะไปมาตุ้ดโดนมาก่อนนะ
ဆက်နေနာခံစားလာမို့တဲ့ခိုရဲတော့ As the trainees graduate, an army drone is spotted over the camp and it's shut down and relocated to avoid airstrikes. ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တွေကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်တွေအားလုံးကဒီနိုင်ငံသားတွေတော့ပြည်သူတွေတော့ပဲကျွန်တော်တို့စတေးထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပြန်လာပြီးကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ဒီစစ်အာဏာရှင်တွေကိုကိုယ်တိုင်ပြီးပြန်တိုက်ထုတ်မယ် Having finished the course, this batch of recruits returns to barracks for the last time. Their aim is to join a nationwide network of People's Defence Forces fighting the junta. But with just 3 weeks training, no overall leadership, and very few weapons, they face an uncertain future. ဒီတွေ့ရနေမှာဖမ်းဆီးရေးယူလို့ရတယ်ဒီကိစ္စသာတည်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီတော့ကြောက်လန့်တာမျိုးတော့မရှိဘူးဒါကို safety တော့ကိုတာဝန်ယူရမယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမှမလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်နေလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့ကသူတို့လှုပ်သမျှပဲခံနေရမယ်ပေါ့နော်ဒီသတင်းလေးပဲကြည့်လိုက်ကိုမထိခိုက်အောင်အိမ်ထဲမှာနေလိုက်ဒီအပြင်ဘာမှမလုပ်နိုင်တာဖြစ်တဲ့မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုတော့ကြောက်တော့မကြောက်တော့ဘူးအခုနောက်ပိုင်းတော့နောက်ဆုံးဒီဒေါ်လာရေးကိုပဲအဆုံးထိသွားမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ပဲရှိတော့တယ်ရှင်